Aphrangsi pini Karbi Anglong arat kedo-an aphan neli Karbi Anglong Rong Asar bidisar ahin pen ningkan kimi akardom pajir-iklo. Lapen pini ladak neli kachophapon media korte atum aphan anta pini ningkan kimi akardom pajirsi nangtum aphan suri suri akardom iro. Neli media athengno vangdung tepik hangya, bonta social media pen kalili kanglanglang lahai pajethang ta pajethang pu si neli pini la social media vang nangkok. Kevang athe ke rat atum ta chini-iklo, kedamtang, puponpo, kedamtang November 2024, 6 arni nelitum haladak neli sar kachebagi pu kechengsi aghotna lo lake, sar kachebagi pusi nelitum 6 November 6, 2024 arni nelitum rong asar atum pen hadak neli rong Nahorjan Kramsa Model Village along nelitum dim phlong kethek dam ahut neli hem thekkup amanlo. Haladak nelitum gari kebi pini lapen han an ketunji laso amei along la neli la sar kachebagi amei along laso neli longle alongsi halaso nelitum kedam bom apotsi mahadan nelitum cheklem, nelitum kelang dam apotsi inut Michael Boro pu amonit, alangli ke Hayongpur agaonbura pusi chekrong, anta gaonbura ke komat appointment pini lake chinidetlo. Anta gaonbura pu chekrong thap chekrong pu pensi neli rong pen Kramsa Model Village pen ta 2 kilometer lang alanglitum ke Manja Range TRF Forest ajo kedo atumlo. Alangtum angthin chepathe si dak neli thekkup alongsi alangtum neli longle nangkethi alangtum hem kethi aphoto ta do, mo nangpiji. Halaso nelitum upai kavesi law and order atum aphan ta nelitum hang nangkok laso. Law and order aphan kehang anta latum patepek hem kemolo pen law and order aphan langplot. Lapen nelitum la Karbi Anglong Rong Asar aphan langplot, Karbi customary law aphan langplot si alangtum halaso dak kaningje. Mo nanglitum la a-protest ba aphoto abang long-ikpo, hadak kopisi alangli kaningje ma. Ladak ke nelitum adim lapen Boro atum ke nelitum kachebohong, kachethu kachethat ta pherere pusi la Michael Boro abang kaningje. Duk kave Boro aphan pudamde. Bonta ladak Michael Boro lapen Tiken Brahma abang along along longle kethi, along along longle kejor asonsi dopiklo. Lapen non neli longle along ta neli hadak demarcation keklem tanglo, council pen ta batai nelo demarcation keklem tang. La demarcation keklem a neli longle along la non neli kedobom hadak neli boha ke. La neli boha det abang ke chiri phlikep do hadak. Chiri 40 bigha do, 40 bigha angbongsi ladak si nangkachithi do. Alangli patta ave jat ave. Bonta alangtum abang neli longle pusi alangtum nangchekrong thap nangchekrong pu lasonsi dopiklo lapen Tiken Brahma abang ke nanglitum ritarlip dam te Karbi arat amatsi chini-ikpo. Non la social media along pen kalili kalanglang adim aklong langdamde pin pen pu social media pen pangjar thapre abang ke, la abang ke ning oi meme, athema neli ta inut arleng kesarlo, lapen neli ta family do, neli somar do. La abang ke lason media pen kechepangjar thapre abang ke chokchedetji pusi neli pudamlo. Pi apot ma pu hadak spot along nanglitum damde chinipo. Tiken Brahma atum abang ke Dhonsing Engleng arongsi, latum ke aphrang Dhonsing Engleng kedo si list kipikang, laso list nanglitum kipikang a-list langdamji pulote haladak Engleng arong damte nangta gaonbura atum an humri damte lahai ahormu longji. Lapen haladak la-ansi Engleng arong asor kasiksaklo. Alangtum Rongker athai anta, kachorkli kachiphiju athai anta ave, Rongker alongle anta la Tiken Brahma pu abang thipi asi hadak hem kimpilaplo. Lapen Rongkangsam Hiri alongle anta latum thipilaplo hadak. E monit le chevoi joi pi ne pusi alangtum non Rong kangsam ave, thiri ave latum. Lasi lahai abangke langdamde pin pensi neliphan nongno nang-ejo abangke chok-edetji. Lapen neli haladak bang alongle le kethidam kali. Bang alongle le kethidam kali, neli haladak neli le patta jor jobosti kechobonai lapu ta kali. Neli bang alongle si kenamdun. Amen neli pu-et lo mo patta nangpaklangpo. Neli haladak kenamdun ke bang 20 bak amonit alongsi neli halaso longle chonamdunlo. Ningkan 16 aphrangsi neli hadak longle chonamdun. Halaso alongle nanglitum office along record langdamlo te nangtum thekdam longpo, nanglitum ta humri dam iknon. Lalo pute api alo tini ikpo. Api alo tini ikpo. Lasi nanglitum aphan rat aphan choningri ma media ahoi pen, lapen media atum aphan nanglitum ke kiri katarlip nangji abang lo, nanglitum la media ahoi pen abangke nanglitum ahokpet ahokpet alam abangsi paklang nangji pu abangsi neli ke nanglitum aphan choningripo. Lasi komat alongsi neli kenamdun ma, ko-an alongle si neli kedo ma, hala abang nanglitum humri dam te, ARO office along dam te long longsi. Neli bang aphan nong kethi ma, jakong ma nong kethi ma, lahai nanglitum hadak thekdam ik longpo. Lapen nombor hini abangke, atumi J I Kathar alangli press meet kipi abang, labangke neli abangke ning oilaklo. Athema neli alangliphan personal kelang selet pu ta ave. Lapen neli personal neli kasorsa pu ta ave. Pini arni anta neli alangliphan respect pi, inut thekser abang. Ajoine pen kaita respect pi. Tak atumi abangke je Augustine Kramsa si longle chojor-et pusi alangli neliphan nangkekoi. Labangke alangli chinilor pensi nangkoi nangji pulo. Augustine Kramsa jongsi longle chojor-et pulote a-proof nangpaklang thek nangji. Komat aphansi kejor ma, lapen Augustine Kramsa alongle ARO office along damnoi lapen patta lahai helo, mo neli nangpaklang apot dak neli longle haladak ko-an adang thebi ma, ladak pak 30 apatta do. La pak 30 apatta helo, original patta lo, nanglitum check ik damnoi. Lapen nanglitum theklongpo. Jongsi Augustine Kramsa longle jor-et pu alangli nangkoi, konat pensi nangkoi ma, alangli labangke lam klarang kepithu nangji neliphan. Neli alangliphan respect pipe neli pupe. Alangli neli rong pen pardet lason pu chekoi seroi, chidin thap chidin phru pulote neli ta din memelo athema neli rong pen pardet pu ar-e. Singkiling arong lele aphrang hadak Harlongbi Kathar alongle do, J I Kathar alongle do hadak. Ta non ke J I Kathar, Harlongbi Kathar poncholo amen ke kapado ke Miya atum si pharo pharo hadak kapado. Nanglitum inquiry damnoi. Ta neli laphan pupe je longle jor-et pu ke. Kejor lone, kejorji lone. Labangke theklor theklor pen abangsi chipu nangji pu abangsi neli ahin pen ke alangliphan jongdam nangtum. Lapen ako isi alam abangke alangli penang an nangkebok do. Augustine Kramsa Bongo Sena, amuk Bongo Sena. Jitia ladak J I Kathar politics nangsono pen, J I Kathar Karbi Anglong nangvanglo pensi Bongo Sena ta keklang. Ako Bongo Sena ko ke komatlo? Bongo Sena ke Bangali underground. Bangali underground. Bangali underground aphan matlo ari kepachirung cheng ke J I Kathar. Tamane alangli ke aladak pen vansi alanglisi Bongo Sena chief lo. Alangsi Bongo Sena CNC lo. Komatlo dak Karbi Anglong nanglitum ana chinilo to. Bongo Sena aphan ari kepachirung ke J I Kathar lo. Aphrang J I Kathar nangklangkle pin ako ke Bongo Sena pu ave. Bongo Sena pu ke lake Bengali underground aphansi Bongo Sena pu itu. Lasi labangke anuttin aphan Bongo Sena pu ke kechokchepik abang lo lake, athema anuttin aphan kekoi ke Bangali underground kali Karbi atum ke. Lapen Augustine Kramsa ta Bangali underground kali. Alangli laso alam abangke ningjejedet nangji pulo. Anta non abangke alangli lahai kekoi thap kekroi phru abangke nelitum abangke ining oila lapen ining ta duklo. Lasi non ephrang kevangji an abangke alangli ta lam kaningje abangke chere chot si keme. Lapen atumi nanglitum la social media ahoi pen haladak atum patta nangchepaklangdunlo, map nangchepaklangdunlo. Nanglitum labang munthi pakanai Karbi Anglong arat atum. Ahokpet apatta ma, ahokpet amap ma. Hangra ARO office, hangra council along, council helo, longle amalik lo, hang pen alangtum kalima kalang ma ladaksi api alo klanglapji. Lasi lahai ke non along ke map pusta pu siri bon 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 map pulote lason klangsak amap doji, neli lake 2016 amap lo. Lake neli rong amap lo. Lason doji jo. Neli nangpaklangpo, lason doji. Seal stamp pakka doji, jo lason doji lahelo, lason helo. Alangtum nangpaklang amap lo mati di lason helo jo. Lasi halahai abangke la Boro atum, Boro pu kali, Tiken Bromo, lapen Michael Bromo atum nangpaklang amap ke original ma duplicate ma nanglitum office along pachek-ik detnon, hadaksi akelok, ake-er klang-ik lappo. Lapen patta do pu koson apatta ma, lata alanglitum aphan nanglitum arjudam-iknon. Lapen Karbi Anglong arat atum, mate council atum ta, Tiken Bromo, lapen Michael Boro aphan patta nangsun nangji pu abangke nanglitum ahin pen abang ta hang nangji pusi neli media ahoi pen neli alangtum aphan achuningrilo. Kangsong ke, mate nangli rong along ke Karbi don ta ave pusi nanglitum ahin pen ningje, labangso aphuthak nangli ahin pen pilo pu. Neli rong Kramsa Model Village along jongsi Karbi ave pu neli hadak Karbi gaonbura neli cho-amdetlo. Bonta haladak ke neli rong amekar ke do nangkokji apotsi neli haladak Naga ave upe, Naga ta do, Karbi ta do hadak neli along, Nepali ta do neli along. Nelitum ke mix, lapen Karbi ave pu ke Boro atumsi kaningje. Karbi ave pu ke bang aso atumsi kaningje. Neli laso basa ta Karbi lo. Pherangke ta Karbi lo. Nelitum hadak nim rukom Karbi atum dolapsi neli ta hadak rong asar kachebak. Jongsi Karbi ave pulote neli Karbi arong hadak keseng dam akam masi ave. Neli hadak rong asar kecho dam masi akam ave. Ta isi arong pulote amekar ke neli ke kachepa-ongji aphan ke hadak ke nangkedodun me-an ke Bangladeshi pen le kevang kali lahai atum. Pakistan pen le kevang kali lahai atum, hadak nangkedodun me atum aphan ansi neli ta kekhang-iklo. Lapen Karbi Anglong rong asar amei atum ta bang chinilorsi neliphan sar nangkebaklo. Lasi hala bang longle nangkethi atum, Karbi aphan nangkepinji atum aphan alam jongsi nanglitum arju-ik rong Karbi arat atum pulote labangke neli abang nangchinidundedetlo. Neli ahin pen puji abangke. Mo pen nangli pujong pon doji Tiken Bromo lahai atum, latum komantu aningkansi kedo-iklo? Tiken Bromo ke bisi puta ningkan throksi baksi dolang. Lapen Michael Boro pu abangke lake reserve arlosi do. Hayongpur puke, actually ke Hayongpur puke Hayong atum aphrang Bangladesh pen kevang Hayong atum. Actually ke Tiken Bromo ke Boro kali. Tiken Bromo ke Tiken Hayong. Latumsi hadak amen kebisi Hayongpur pu. Anta laso Hayongpur ke non neli hadak rong pathir damsi neli phisi vang, neli phi pute ningkan kethom lang lata forest ajo. Nangli la longle kenam do ke la nangtum do lang di rong sing. Neli longle kenam do ke hadak ke avepin lang, bhari habit. Hadak ke rong ta ave lang di? Hadak ke rong amatsi ave. Habitsi neli kenam do lapen halaso kenam do along ke neli ke sob Karbi amen nangsi lapen Nepali atum do. Nanglitum la ARO office along jongsi nanglitum check damlo pute A to Z klanglappo. Neliphan nangbisas nangne. O lata pachobai tahai pu. Neli nanglitum jongsi ahok alam paklangji pulote lapen ilitum media atum abangke ahok alamsi paklang nangji, la ahok alam paklangji pulote nang ARO office damlo. Agustin Kramsa komat ma alongsi longle kenamdun ma. Pini neli social media ahoi pen ARO office atum aphan choningripo. Nanglitum paklangdun-ik tame. Ma nanglitum ta langdun-ik tame. Lapen neli hadak kejorpo abangke alangli J I Kathar abang ta mo, pulo neli J I Kathar abang nangpaklang thek nangji. Alangli longle lapen a-ik alongle along ta Singkiling arong lele ako. Ar-e nathu hadak ke Miya si plengthip. Ako. Mo pu abangke lake Dhonsing Engleng arong alongle si kithilo. Rat atum labang chini nangji. Tiken Brahma pu abangke lake Dhonsing Engleng arong le si kithilo. Labangke nanglitum hala Dhonsing Engleng arong along si humri damlo pute, ala ke-ik ma kelok ma, ma Hussein Kramsa kaningje tha ba kaningje phru ma pu abangke nangli klang hangpo. Hadak le nanglitum la Dhonsing Engleng arong penap mata nanglitum humri dam tame. Ake-ik akelok klangpo. Lapen Michael Boro pu abangke lake konat amonit lone. Michael Boro pu abang konat amonit lone. Labangke neli rong apar lang, neli rong pen 2 kilometer lang alangli rong nangkuli hadak forest ajo lake Manja Aren si purilo. Lake forest ajo hala dak don suri hini ba kedo latum kekim. Lapen hala dak ke kechokche ke forest atum pusi pu neli puji. Athema hala dak Karbi atum ta itir along ke rong kesengji aphan bor-ilo, anta Karbi atum arong abangke JCB patongpi-etlo, me kaipi-etlo, anta hala dak abangke non ta klem ai-he. Lasi neli ahin pen rong asar, advisor ahin pen neli CM sir aphan chiningri abangke la Hajongpur Michael Boro pu arong abangke prapjin pen eviction abang si keme pusi neli ahin pen ta alangliphan chiningri. Social media along pen chiningri nang, penang nangtum nangliphan la Nagaland border along, Karbi Anglong alongle Naga atum aphan chojor lap pusi nangliphan koi nangpi, labangso aphuthak nangli. Neli rong ke border chekoi not ta kali. Dei, labang nanglitum inquiry dam longpo. Border ke neli AK Market helo. AK Market along jongsi komat ne Naga aphan kejor pu laso proof dote lata nangpu tame. Hadak komat ma aphan neli ke longle kipi ke. Neli jongsi ave pulote pini arni ke Nagaland border ke longle masi avelo. La neli AK Market right side ke non ke Nagaland pen patta bonai laplo, bang Nagaland pon laplo. Anta pini arni anta neli arvi nathu la jontu neli kedo thip adim ke neli ke patta, dak ta patta bonailo Nagaland pen. Ta neli pini arni anta neli arjap kluk si dolo. Jongsi neli ave, neli jongsi cherai re pulote pini arni ladak Karbi atum anta do-un-e. Non neli hadak Sunday market along, mate AK market along hadak Karbi atum si, mat mara Karbi lo pulote Ram Hanse, Bukle aso, adha. Komatlo pulote Mohon Sing Timung, adha. Komatlo pulote CM sir amat ta do, CM sir amat ta, lata neli longle si neli kachepilo. Lasonthotsi Karbi atum hadak dopik, jongsi neli Naga aphan jor-et pute, konat pensi neli Karbi aphan kachepilongpo hadak. Ako non tame, jongsi hadak kedo thipji a-Karbi pulote, la Kramsa Model Village along longle khali dolang, vang-oi. Anta hadak kedo thip atum nangji. Neli ahin pen ipilo kedo thip atum nangji. Longle pekpo, chojordetpo, kaphe longle cho, neli ke pekpik kali. Ha rong keseng cheng pen ta neli ke anut anut Karbi aphan lo chohang. Alomso dopo, hopta irui bak dopo, damjui. Chiklo jon bak dopo, damjui. Labang abangke chokche lasi, jongsi mane alongle phelang ave hadak kedoji aning ahang atum pulote vang-o. Chojor ma chojorji ma chinipo. Neli chojor la pulote neli Karbi aphan ke pekji alongle masi avedet ji hadak.